Hello Perlok, good morning. Welcome back into my channel once again. A blessed Tuesday morning to each and every one of you. Mendakas kadai kasngi baar, step singi baar kabasuk kabakmen yepi we bero. Ngale ayum dakas ngan sapan yepi lambat kini ki gas ki jongi ki balaya. Wan na Chennai na Manipur bat kumju ru na Jantia dan lang bat nga ngapun EP ya kenika clip jong ka jingbam breakfast ka jongi bat kumju ru mentakas ngi lada kam slap mah mentakan jau slap te shibit ladam jau slap te ngala ban yelit kai te ha dam bat lum spet beneng te okay stay tuned bat dang ini ada bukut jong kenika vlog ka bam dakas ngi okay bye bye love you guys. Tanya bang siapa? Piting mah, mata kita ngia bam jah ini. Ya, ayo. Perlok mentangin ya lekai setesha damsite nomor bakiwan kini ki perlok mah dan ningshok ni Forester Amos Stalin mah ya dan ni tengin ya lekai te ngan sepenuh EP kendiat konsert mah abang ya lek te jaka okey tengin la apa ini ha lat ICR tengin ya Disha ya Bam Joshua bat kini ki perlok ki bewan mah tengin dan ni apa dukan jangi persah tu kena ketika jeng bam sengi ke jongi pandok ha mah pandok ha so we'll pray. Okay, let's go. Gracious Heavenly Father, we thank you for this time and this moment before we partake this food. We bless it and sanctify it so that it might be good food for our body. Bless our day, today, the whole day, and the journey where we are. Father, you be with each and every one of us. We pray this prayer in Jesus' name. Amen. Okay, dengan EP tang kendian, tang korban, mam. Kayak gitu. Ngabam doha. கேஸ் நடத்தினாரு சரிங்க சார் நீங்கள் ரூட் எடுத்துருங்க நான் உங்களுக்கு பண்ணுங்க கன்ஃபார்ம் தான் சார் oke tangkat tuh mata bagak dap tinggi lah ya dep Disha Bamja nang tu ngila yami menta dan stroke. Okay, you wait this side. Okay, I'll come. Okay. Kali ke dalam station yang. Paro kedan ni tengnya. Lam kai diki. Perlok mah. Okay. Wow. Okay, gansa pendifi. Te mentang ila poi ni ha viewpoint kamot ka dam viewpoint mah
dengan EAP ni ka viewpoint but dan na pedang jong piru kibam itu kumanga mo uta u lumpong deng u baki yakhi te ngan pen EAP dan sibun na pedang jong pi kibatip sepang ne u dalunong lumpong deng dan sibun ru na pedang jong pi kibasa sya kendong kembasa manga pim itu uta u lumpong deng te udan hang no uta u lumpong deng mo dalunong lumpong deng kajing yakhi jong ka Green Tech Foundation mo GTF te ngan sapni EAP mentah kini ki perlok ki belayawan dan kita baya syong link setairu te ngan pen EAP mentah wei tau lumpeng deng udah ini kan tau lumpeng deng mau baki ki ngan pen EAP mentah te tai kan tau lumpeng deng mau baki ki ka Green Tech Foundation gaya ki mau ngai ki udah tai ru tau dal nong lumpeng deng te mau green bag tay baro si ay udon bag. Okay, excuse me. Excuse me. Tangan sedang pen-isu EP nang ne. Ta ne udah utai kan tau lumpeng dang mah. Nang ne nang sai isu nang isu mah. Sibun bhabom itu. Bete besong ling. Besong ling tay mah. Tenat dai. Besong ling tay. Mah. Daun nang lumpeng dan mah. To kedai galing. Nisong na tay parang. Tenepo nerupak na tay. Mah. Kita ni berdijing ni. Ni viewpoint mah. Te mau perlok kani dei ka jaka ka ba ngiwan ban pej ya kani ka viewpoint dan kiba yo i mo kadai ka jaka ka ba sibun bhaki tourist kiwan yang ki pej ki kmi tang ngiru ki lokal ru hapwan hi ban pej mo ban kmi ya kani ka jaka te mo te sadian mo ka dam site ka viewpoint nang ni kadai stay okay ngan tuli kini ki perlok mo friends. Hi. Hi. Wow, great. So this is the view of the dam site. Take link tay link. Take link tay. Okay. Yeah. Ningshok, brother Ningshok. Felester, brother Felester. Brother Amos, brother Stalin. Then along with me, this is me. Okay? This is me, this is not me. Okay. They are part of my body. They are part of my body. Yes, good. Thank you. Kami dan Hang ni viewpoint. No? We are at viewpoint right now and watching the. Just introduce that I'm from Manipur. This is from Meghalaya. This is from Tamil Nadu. Yeah, both of them they were from Tamil Nadu. Yes. And then he's from East Jaintia. West Jaintia po Jowai. And he's from Manipur. burning place. Burning place, yeah. Okay, thank you. Yeah. Okay, Braspan, click on photo. Ngin lech phai no but ngin lech pat sa lum sapat benang ngan sa pen EAP dang lapoi sha lum sapat benang mo te tip kam dak clear ka benang tong ba tip lem no ngin slai pek mo okay ta mentang dan ni lat mo lat jong kenika khot lat umroi badan ka overbridge. Ni ketika overbridge ni
Ki tu. Te overbridge din mah. Tengah api tiki perok wakin ya wan mah. Tengah rong an pen i phik diat ya ka dam nang ni. Te kadam dala sam haji sya. Kalau dia kan kam dap tambah kam dapat ketai tai. Nah. Ngasai pen i na kopor sa kopor, ndray mentarong pen i yang itu. Saya simpan. Oke. Angkat tuh. Kini ketika overbridge ini mah kadam. Bandai sya Jawai bypass Selchar. Shaduk sya Selchar sya Mizoram mah ya dah tuh. Oh. Niki Yashna ketika pung pendek. Ay, pendak mau ya. Oke. Ay, penadai. Ya trace dam li. Je mentang lapoi ni ha lum sepet beneng. Tang ba miu bandrung pat sapok mah. Ini. So we cannot go inside. Tengim lak bandrung sepok mah. Nomor ba? Belakang. Ini. Yes. Melong ram. Belakang tala. I think we can go now. No. Huh? It's lock. Namar baka khang tala ngim yo bandrung sepok. Kini ki perlok ki kwa ban lek pech sepok henrei myo pat nomor ba. Ki khang mo. Setai sya khmat ru khang. Kani ka ba na main entrance ru khang. Te den da kadau. Tengin haban lek pai no. Ini mo. Hang tai gadan gajak kenya. Te hang tai udon tau uding. Goat and cha tai mo yui. Myo rong syo kate gajak ka baki kenya. Mo ngisu yang nabar. Itu. Right. Katai. Sorry. This is very much. Katai hintai kadai kadam. Parlak ngidan na ni na loom sapet benang. Tai kadam tai ngala zoom yuki. Dam sai kalek. Ni kadai ka. Wah. Paro jung aidan tu. Okay. Si perlok mentang ngapen EP ko we neki jhur ka bangi set ya bam mo. Ki bubun ki tip bat don ru ki bom tip kene ke jhur. Ni khat ye ka kalachin. Haktin sinong jongi. Te don baong kasi set ong hi lasing mo. Te kene gen kita. Hi. Kene kala he mo, kala yaw. Dengan persiang ban kait ke badang kam long kum kene. Kum kene. Nih, yuk. Dengan mat. Kaba thiang kamut ka bang ban bam mah. Te kabam thiang te kam bang rek kidan nih. Sibun ha. Te. Kadun sibun tang ba. Tambah myo syuk kum kane mo ka badang red bun ka bala he teh ne tengin ya pej mo yo kan no kaba
ดังเร็ดมั้งกลุ่มกันเนี่ยดังเร็ดนะครับใครตุ้มกันเนี่ยดังเร็ดดังลง you got oke perlak untuk lagi untuk jangan nampak ilut drive hi. Oh, sapan yang enggak tuh. Tinggi lah ya poisya kampus mentah, nilai on pai nang tigi ba cakap ni. Lek kai mo ya lam kai kini ki perlak. Tela dadan na pareng jumpi bedong poi thamai kini ka channel ko jonga so subscribe, share, like. Teh hadu ni ya kenduk yang hagoi pat video hadu kita kapor. Okay, bye bye. Love you guys from Sarmo Vlog.